Hello, Mami G. Salita ka. Kausapin mo si Mami G. Kausapin mo si Mami G. Hello, Mami G. Disneyland. Siya sa Disneyland. Punta ka sa Disneyland. Dali, sabihin mo, punta ka sa Disneyland. Pupunta ka ba sa Disneyland? Ha? Eh, pakilala mo yan. Sino ba yan? Baby. Sino yung mga kalaro mo? Si Papa Nick. Ha? Si Mama Mary. Mama Mary? Sino pa? Sino pa yan? Sino? Salita ka. Kausapin mo si Mami G, oh. Mami G. Sabi mo, tingin ka rito. Mami G. Ano sasabihin mo? Miss you. Miss you. Miss you. Miss you, Mami G. Miss you, Mami G. Kumain ka na? Ngayon ka na. Kantahan mo na lang siya. Bilis. Tomorrow. Tomorrow. Dikit ka, tayo ka. Love you. Face a day. Wait. Dumikit. Tayo ka doon. Tayo ka. Bahay kubo. Bahay kubo. Tayo. Okay. Bahay kubo. Kanta. Bahay kubo. Oh, bahay kubo. Bahay kubo. Tayo munti. Aman. Lakas mo. Tingin ka sa camera. Tingin ka sa camera. Padanin. Unod. Motora. Upod. Sasa. Lerong pa. Anong sasasa? Ibuyas. Atis. Bayang. Yakok. Silikid. Puno. Nga. Naklapak. Pakwak. Lakas. Pakwak. Nakpak. O yung tomorrow. Love you. Wait a day. Wait. O, bilang na lang. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 20. 18, 21. 2. 2, 3, 20. 4, 25, Oo. 27, 28, Yeah. 29, 30. 30, 31. 32, Stop na. Stop.